Хасго ясал цӀодорго рукӀине ккола. Гьаб заман буго хӀалихьатал гӀолохъаби гӀемераб заман. ХӀалихьаталха, нуж рукӀине бегьуларо нужеца нужер эмен-вац-вас нечезавулевлъун. Нуж рукӀине бегьуларо тухум кьибилалда чӀегӀераб тӀанкӀ лъулеллъун. Нуж рукӀине бегьуларо бица-бицаралда буржулеллъун. Нуж рукӀине бегьуларо бица-бицаралда хадур улеллъун. Нужеда лъай, нужеда кӀулеблъи нужеца нужер тухумалъулго бутӀрул къулизаризеги бихьиназул, нужеда кӀулеблъи нужеца нужер киналго бихьиназул бутӀрул рурхизаризе кӀулеллъун. Ниж гӀисинаб махалъ цо цинги СагӀид ГӀамиров абун цо кучӀухъан вачӀун вукӀана КӀикӀуниве. Дос ахӀулев цо кучӀул кӀиго рагӀи бу нижеда рекӀеде цинги щвараб гьабсагӀат. Вере, магӀарул ясал цӀодорго рукӀайила цӀуял васалаца гуккизе гурин. Нужила цӀвер гӀадинасе чи ругила бекканани, тӀокӀалъ доб цӀвералъул къимат букӀуларе. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьеги ясазеги ничалда гӀезе, васазеги къартӀалда гӀезе, ясги васги кӀиябго бер гӀадин рукӀизе, цадахъ ругониги цоцазда рихьулареб адаб цӀунараллъун, ва нилъги рукӀине нилъеца Дагъистан тӀегьазабулеллъун берцинаб куцалъ.